así es ella. Ama la luna y sueña despierta. Dicen que tal vez no es de este planeta. Es romántica y soñadora. Aún cree en el príncipe azul y en almas gemelas. Habla mucho, es risueña y berrinchuda, pero de alma buena. Ella es una guerrera. ¿Y es coqueta? Yo diría que audaz y traviesa, un poco inquieta. Y sabe amar, se entrega completa. Es atrevida y vive enamorada de la vida. Aún sin ser primavera, lleva el canto de un poema. Aunque muy pocos lo entiendan, así es ella. Tal vez sí es de otro